Un hòmber for di Uz. Jòb unu unu i Jòb unu ocho. Tabata tin un hòmber na Uz ku yama Jòb, i e hòmber ei tabata perfekto i rekto, un hende ku tabata teme Dios i ku tabata apartá su mes for di maldat. Jòb un ocho, I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Kiko esaki ta bisa nos over di e karakter di Jòb? Ounke ku durante tur dialogo nan a bisa Jòb ku e mester a hasi algu robes ku a pone ku tur e malu aki a bini riba dje, a resultá ku tabata nèt kontrali. Tabata su bondat, su fieldat ku a pone ku e a bira e blanku spesial di Satanas. Kon bon i kon fiel e tabata? Promé, e teksto ta bisa ku nos ku e tabata perfekto. E palabra aki no ke men ku e tabata sin piká, manera Hesus tabata. E ta bin en kambio ku e idea di ta kompleto. Di tin integridat, sinseridat, pero den un sentido relative. E persona ku ta perfekto den bista di Dios ta e persona ku alkansá e grado di desaroyo ku shelu ta spera di dje na kualkier momento partikular. E palabra hebreo pa perfekto ta evikalente na e palabra griego telios. ku hopi biaha ta keda tradusí komo perfekto den Tèstamènt Nobo, pero ku ta mihó tradusí komo desaroyo total òf madurá. Den SDA Bible Commentary, tomo tres, página 409. Jòb su eksperensia mas despues a revelá ku e no a alkansá e perfekshon final di karakter, ounke ku e Tabata fiel i sinsero, ainda e tabata kresiendo. Segun e teksto ta bisa ku e tabata sinsero. E palabra ke men rekto, suave, husto, korekto. Jòb tabata biba un bida ku nan por a yam'é un bon suidadano. Terser, e teksto ta bisa ku e tabata teme Señor. Ounke ku Testament Bieu ta pinta e idea di teme Dios komo parti loke tabata enserá ta un israelita fiel, e frase tabata usá tambe den Testament Nobo pa paganonan ku tabata sirbi e Dios di Israel fielmente. Echonan dies, dos i bintidos. Un hòmber debote ku tabata teme Dios huntu ku e hendenan di su kas, ku tabata duna hopi limosna na e pueblo hudiu i ku tabata hasi orashon na Dios kontinuamente. Echonan dies, bintidos. I nan a kontestá, Kornelio, un senturion, un hòmber hustu ku ta teme Dios i ku tin bon testimonio serka henter e pueblo di e hudiunan, a risibí e instrukshon di un angel santu pa manda buska bo pa bo bin su kas pa tende un mensahe for di bo. Finalmente, Jòb tabata eskivá òf evitá maldat. E karakterístikanan aki di Jòb a keda afirmá dor di Señor mes ora ku e a bisa Satanas den Jòb unu ocho, I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Na final, Jòb tabata un hòmber di Dios, kende su fe a keda revelá dor di e tipo di bida ku e tabata bibando. Asina anto, berdaderamente e ta testifiká na e angelnan i na hende. Promé Korintionan kuater nuebe, Pasobra mi ta pensa ku Dios a pone nos, apòstelnan, komo e último, komo hòmbernan sentensiá na morto, pasobra nos tur a bira spektakel pa mundu, tantu pa angelnan komo pa hende.